Kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ gbɛkɛ nɛɛ, abote gbɛkɛ ni ji 14 mli yɛ afi hee mli ni wɔyɔɔ yɛ Islam mli, afi nyɔɔŋ ni atsɛɔ lɛ akɛ Muharram nyɔɔŋ mli. Bianɛ Islam ena afi 1441 kɛjɛ be ni gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ sahaba amɛshi Madina, ni ji amɛfee hijra kɛjɛ Madina, kɛjɛ Makka kɛtee Madina. Ŋmɛnɛ Islam ena afi 1441, ni ji 1441. Efee pɛpɛɛpɛ kɛ Kristofoi akalanda, ŋmɛnɛ enyɛ ni 13th nakai. 13th September 2019. Ŋmɛnɛ Sohaa gbɛkɛ ni ji yɛ mɛi ni jeŋbii ateŋ yɛ Islam mli, abote Hɔɔ gbɛkɛ mli. Hɔɔ gbɛkɛ ji kɛha Hɔɔjee tsɛremɔ, inshallah. Wolo lɛ wɔmiitsa wɔnikasemɔ nɛɛ nɔ, be mli ni wɔgbe wɔwolo ni wɔkane yɛ biɛ nɛɛ naa, wolo ni atsɛɔ lɛ akɛ Al-Usulu Thalatha li Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, wɔgbe naa wɔje Arba'un an-Nawawi lil Imam an-Nawawi, wɔje ekanemɔ shishi. No lolo lɛ bianɛ wɔyɛ esharhi nɔ klɛŋklɛŋ hadith. Klɛŋklɛŋ hadith ni Imam an-Nawawi ekɛba yɛ e-Arba'un nɛɛ mli. No ji innamal a'malu binniyati. Ŋmɛnɛ baafee otsi kpawo nɔ, ni ji the seventh week, ni wɔbɔi nɛkɛ sharhi nɛɛ kanemɔ yɛ hadith kome nɛɛ nɔ. Hadith Sayyidina Umar bin Khattab, innamal a'malu binniyati. Akɛ nitsumɔi fɛɛ akɛ kɛ eyiŋtoo. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Adesa ko bɛ hu ni ebaafee, ebaana nɔ ko ja nɔ ni eto eyiŋ akɛ ebaana. Kɛyashi be ni gbalɔ kɛɛ, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Mɔ fɛɛ mɔ ni baafee hijra nɛɛ kɛmiiba Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ ŋɔɔ, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Abaawo lɛ nyɔmɔ akɛ efã kɛba Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ ŋɔɔ. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Ni mɔ ni baafã gbɛ akɛ shi mɛni, etaoɔ je lɛ, ni eshɛ je lɛ nɔ. Yusibuha. Abaawo lɛ nyɔmɔ kɛ je lɛ, aloo abaashi lɛ aha je lɛ. Aloo, aw imra'atin, aloo yoo ko efã gbɛ, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Bɛ abaawo lɛ nyɔmɔ yɛ nɔ ni efã gbɛ yɛ he. Naam, wɔ hijra mli ni wɔhiɛ lolo kɛbashi, wɔwie different types of hijra ni anyɛɔ afeɔ yɛ Islam mli. Ni wɔshɛ he ni akɛɛ akɛ shi anyɛɔ afeɔ hijra hu, ni no lɛ haram ni. Hijra ni obaafee okɛ onyɛmi ewie, ni ebaaho gbii etɛ, 3 days. Gbalɔ kɛɛ haram, wɔkane aahu kɛbashi he ni wɔkɛ lala ko ba mli. Ni malam, ololo wɔmiikane Imam Nawawi lɛ diɛŋtsɛ esharhi, lɛ diɛŋtsɛ mligbalamɔ kɛ hadith lɛ. Ni malam kɛɛ akɛ shi, wa hukiya anna rajulan hajara akhahu fawqa thalathati ayyamin fakataba ilayhi hadhihi al-abyat faqala. Akɛ mɔ ko ni ekɛ enyɛmi ewie, efee hijra, ona bi, hijra yɛ biɛ nɛɛ, eshi ekɛ lɛ wiemɔ. Hewɔ efee hijra kɛjɛ enɔ for 3 days, gbii etɛ ni ekɛ lɛ ewie. Ni enyɛmi lɛ ŋma lala kɛha lɛ ni ekɛɛ lɛ akɛ shi, ya sayyidi indaka li mudhlima, fastafti fiha ibna Abi Khaythama, fa innahu yarwihi an jaddihi ma qad rawa ad-Dahhak an Ikrima. عن ابن عباس عن المصطفى نبينا المبعوث بالمرحمة أن صدود إلف عن إلفه فوق ثلاثة أو فوق ثلاث ربنا حرما. Ekɛɛ lɛ akɛ, ya sayyidi, oo, mihiɛnyiɛlɔ, ni ji bo ji onukpa kɛha mi. Indaka li mudhlima, eji clear akɛ shi miyɛ oŋɔɔ shilɔ ji, mɔ ko ni oshishi lɛ ni, eshishi ji oshishi mi. Fastafti fiha ibn Abi Khaythama. Wiemɔ ni Ibn Abi Khaythama efee fatwa yɛ mli. Fa innahu yarwihi an jaddihi. Ibn Abi Khaythama eŋma kɛjɛ enii ŋɔɔ. Ma qad, nɔ ko ni eji clear akɛ shi rawa ad-Dahhaki, Imam ad-Dahhaki e-report nakai hadith lɛ an Ikrima. Kɛjɛ Ikrima, Ikrima hu lɛ Ibn Abbas student ni. Hewɔ Ikrima hu lɛ lamɔ ji mɔ ni eŋma yɛ edɛŋ, ni ekɛɛ an Ibn Abbas, ni ji gbalɔ sahabi lɛ. Ikrima lɛ hu eŋma kɛjɛ namɔ dɛŋ? Abbas. Sayyidina Abdullah ibn Abbas dɛŋ, anil Mustafa nabiyuna. Ibn Abbas lɛ ehe wiemɔ nɛɛ kɛjɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al-Mustafa, mɔ ni a-choose lɛ, mɔ ni afɔ nine atsɛ lɛ. Ni atsu lɛ, aloo amɔ lɛ kɛjɛ mɛi komɛi ateŋ akɛ mɛnɛ lɛ ji mikadimɔ nɔ. Ni ji mɔ ni atsɛɔ lɛ Mustafa, the chosen one. Nabiyuna, lɛ ji wɔgbalɔ, al-mabu'uthi bil marhama, mɔ ni ni atsu lɛ kɛba, atee lɛ shi akɛ gbalɔ ni efee mɔbɔnamɔ kɛha adebɔɔ fɛɛ akɛ, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ye odase nakai ni ekɛɛ akɛ shi, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Akɛ wɔtsuuu bo, ni ji gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akɛ ofee mɔbɔnamɔ kɛha adebɔɔ fɛɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni jeee Nyɔŋmɔ nii lɛ, wɔbote jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni fata alam, kɛ akɛɛ alamin, nɔ fɛɛ nɔ ni jeee Nyɔŋmɔ nii. Kɛ akɛɛ al-alam, كل ما سوى الله. Nɔ fɛɛ nɔ ni jeee Nyɔŋmɔ nii, atsɛɔ lɛ akɛ al-alam, jeee al-alim. Obaana lam lɛ fata, al-alam. Akɛ gbalɔ Muhammad mɔbɔnamɔ ni, mɔbɔnamɔ, jeee mɔbɔnalɔ, mɔbɔnamɔ ni. He is a mercy in itself, or in himself, or in himself. Akɛ shi mɛni, kɛha adebɔɔ fɛɛ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni jeee Nyɔŋmɔ nii, alamin. Ekɛɛ nɛkɛ gbalɔ nɛɛ, lɛ ji mɔ ni kɛɛ, أن صدود الإلف عن إلفه فوق ثلاث ربنا حرما. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ekɛ enyɛmi ewie, ekɛ enyɛmi efee nɔ ko, emli efu enyɛmi Muslim. Jeee yɛ Islam nɔ ko hewɔ, because ayɛ nɔ ko ni eba ni mɔ etsɔ yɛ Muslim diɛŋtsɛ, esa ni okɛ lɛ wieɔ. Kɛ eba ni kɛyashi be ni okɛ lɛ obaagbo. Kɛyashi be ni okɛ lɛ baashi je nɛɛ mli. Enɛ jeee nɔ sane ayɔɔ, enɛ atsɔɔ mɔ ko ni etɔ̃ nɔ. Yɛ gbɛ ko nɔ ni ekɛɛ kɛ eshɛ kɛ mi. Mile onu shishi lo. Aloo ayɛ masalachi, nu ni oyawo ni okɛyafee alwala, be ni oba lɛ ewo nu ekɛfee alwala. Ni otee wiemɔ, eyajie bo nɔ jogbaŋŋ ni okɛ lɛ bi, aloo shika sane. Gbalɔ kɛɛ akɛ shi, فوق ثلاث ربنا حرما. Ni ebaaho gbii etɛ, Nyɔŋmɔ efee lɛ haram. السابعة, nɔ ni ji kpawo nɔ, هجر الزوج الزوجة إذا تحقق نشوزها. Akɛ nuu, ebaafee hijra kɛjɛ eŋa he, kɛji ewo lɛ ŋaa hu ni ekpɛlɛ. Ebaafee hijra kɛjɛ saatso ni ekɛ lɛ kã nɔ, eshishi ebaashi lɛ yɛ saatso ni ekɛ kã nɔ, ekɛ lɛ kã nɔ. Naam, nuu, kɛji okɛ oŋa wie, efee nɔ ko ni ehiii, efee nɔ ko ekɛmiigbo Nyɔŋmɔ toi, owie, enuuu. Okɔ Al-Akhdari, okɛfee lɛ waazi, enuuu. Okɔ Ashmawi, enuuu. Obɔ mɔdɛŋ okɔ Arba'un al-Hadith, enuuu. Okɛ sharhi Imam Nawawi gbeyei, enuuu. Okɛ sharhi Imam Daqiq al-Eid al-Hilali gbeyei, enuuu. Okɛ sharhu Bin Baz gbeyei, enuuu. Okɛ Uthaymin gbeyei, malam. No kɛ ekolɛ, baa ni oye ahadith lɛ muu diɛŋtsɛ, Sahih al-Bukhari. No hu enuuu, okɛ Qur'an hu ba. No hu egbo toi. Ni mɔ kɛ bianɛ sha lɛ body kɛ blow fioo. Kɛ si lɛ nuuu no hu lɛ. Ni mɔ kɛɛ فاهجروهن. Nyɛfea hijra, nyɛshi amɛ. Yɛ saatso nɔ, nyɛkɛ amɛ kã, nyɛshi amɛ yɛ nɔ. To be ni wɔbaana yɛ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ shi, واهجروهن في المضاجع. Nyɛshi amɛ, nyɛfea hijra, nyɛkɛ amɛ efɔ atako mli yɛ saatso ni nyɛkɛ amɛ kã nɔ, nyɛkɛ amɛ kakã nɔ dɔŋŋ. Enɛ hu be fioo ni afee nakai gbɛlɛ toi. Kɛ ehiii lɛ, nakai mli ni bianɛ akɛ Bukhari ba, akɛ Qur'an ba, akɛ Arba'una, akɛ sharhi gbeyei fɛɛ onu. Bianɛ koni akɛ mami kɛ papa ba mli. Dani no sɛɛ nɛɛ kɛ ahiɛ mli awo ni si lɛ, ekã ni egbo Nyɔŋmɔ toi, aloo ekã efee nibii ni baa ni gbala efite, dani gbalatsɛmɔ ba. Nɛɛ, kɛ aya nɛɛ hu, etsɔɔ akɛ shi kɛ akɛɛ afee hijra yɛ biɛ nɛɛ, hijra saatso nɔ afeɔ yɛ. Wɔkɛɛ saatso nɔ okɛ lɛ kã nɔ, okã nɔ dɔŋŋ. Baakã shikpɔŋ, kɛ eba shikpɔŋ ni eba, lɛ hu etu ekã shikpɔŋ, yaa hall lɛ, kɛ nyɛbɛ hall lɛ, kɛ eba shikpɔŋ, yaa saatso nɔ, kɛ etee saatso nɔ ba shikpɔŋ. Inshallah, wɔkɛ otee nitsumɔ yɛ nɔ awo yɛ jɛmɛ, inshallah. Yɛ enɛ mli, ومن ذلك هجرة أهل المعاصي في المكان والكلام وجواب السلام وابتدائه. Enɛ mli lɛ, mɛi ni amɛgboɔ Nyɔŋmɔ toi, bid'a bii, zunzurutu bid'a bii, kɛ mushrikun, ni amɛkɛɛ Muslims ji amɛ. Ni ehe ewo mli bid'a efua, ona amɛ komɛi amɛfua bid'a ewo mli. Akɛ obaanyɛ okɛ nibii aba Islam. Amɛhe ewo mli, amɛ masha Allah, obaanyɛ okɛ nɔ fɛɛ nɔ aba. Nii lɛ yɛ fɛo, ona nii lɛ yɛ fɛo. Ona, Maulidi lɛ, bɛ kɛ atee lɛ, bɛ gbalɔ ayakanfoɔ. Lɛ ehe ewo mli nakai. Ni aha lɛ aya, aha lɛ hadithi, akɛ mɔ ni ekɛ jɔɔmɔ fɛɛ kɛ Nyɔŋmɔ kɛ bua fɛɛ naa kɛ wo emli, kɛ dromɔ fɛɛ kɛ ye emuu yɛ mli ni ekɛba lɛ ji gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wɔmiibi bo akɛ mɛɛ afi mli ni efee Maulidi lɛ? Efee اللهم صل على سيدنا نبي محمد. Ni gbekɛbii hiɛ ni amɛshɛ amɛhe mli kɛmiiba ni akɛfee maulidi. Birthday, Annabi birthday. Baafo cake kɛha Annabi. Baafee Annabi happy birthday. Kai! Kafirci eshɛ kafirci, malam. Mɛni mɛi kɛ akɛ amɛ wie ni amɛkpɛlɛ akɛ shi malam kɛɛ akɛ shi wa min dhalika hijratu ahlil ma'asi. Mɛni Nyɔŋmɔ toigbolɔi ni. Afee hijra kɛjɛ amɛnɔ. Yɛ mɛni hijra fil makan. He ni akɛ amɛ ta, kɛ amɛta he ko, ota he ko ni amɛta jɛi tee, ota he ko ni amɛba jɛi tee shi. Kɛ amɛta he ko kɛya jɛmɛ. He ni amɛta, okɛ amɛ fo ta ko mli yɛ jɛmɛ. Wal kalam, akɛ amɛ wie. Wa jawabi salam. Kɛ amɛha salama, akɛ assalamu alaikum, mɛi hu lɛ, ahereee nɔ. Wabtida'ihi, ni aha amɛ salama. Bid'a bii, zunzurutu bid'a bii kɛ mɛi ni amɛhiɛ egbooo Nyɔŋmɔ. Amɛgboɔ Nyɔŋmɔ toi fiili fiili. Mɔ fɛɛ mɔ gboɔ Nyɔŋmɔ toi yɛ gbɛ ko nɔ, shi mɛi ni amɛkɛbaa fiili fiili akɛ amɛgbo Nyɔŋmɔ toi. Jama lɛ, akɛ onu shishi lo? Mɛnɛmɛi akɛ mɛni, afeɔ hijra fil makan. He ni amɛta, ataaa jɛmɛ. He ni amɛka, akaaa jɛmɛ. Wal kalam, akɛ amɛ wie. Wa jawabi salam. Ni no ahereee amɛnɔ. Ni mikɛɛ be ko afee waazi yɛ biɛ nɛɛ, wɔnu he ni wɔba miibata shi, ni mɔ ko ni zunzurutu bid'a nyo. Eyafee bid'a, eyafee bid'a, edamɔ masalaci mli, emale kɛfɔ gbalɔ nɔ. Etsɔɔ wɔ akɛ shi ehe ntsɛ ahlu sunna. Ni miba ni mibata shi, eŋa mɛi kɛmiiba eshɛ nɔ, ekɛ mi ya ŋmɔ, nu onukpa. Assalamu alaikum. Wɔkɛ obu wɔgbekɛbii ofo he, kɛ obu wɔgbekɛbii ofo he. Mɔ ko ni yɛ Qur'an kɛ sunna obu lɛ gbekɛ, namɔ dɔŋŋ obu lɛ gbekɛ dɔŋŋ? Nakai bi Abbas, gbalɔ wɔfa, eye gbalɔ onukpa kwraa. Abi lɛ akɛ lɛ kɛ gbalɔ Muhammad lɛ, namɔ ji onukpa? Ni ekɛɛ mɔ ni biɔ lɛ sane akɛ anɔkwale lɛ, lɛ afɔ first, shi gbalɔ ye lɛ onukpa. Kɛ osumɔɔ feemɔ patapaa ni oya nitsumɔ ko, ya office ko. Ni obi, lɛ ji head yɛ jɛmɛ. Aloo onyɛmi ko bi, lɛ ji head yɛ jɛmɛ. Ni bo oya jɛmɛ, bo obɛ certificate ko. Certificate pɛ ni oyɔɔ ji birth certificate. Ni oya jɛmɛ ni okwɛ akɛ shi lɛɛlɛŋ akɛ onukpa ni aloo jeee onukpa ni. Lɛɛlɛŋ bo afɔ first shi lɛ ji onukpa yɛ jɛmɛ. Aloo jeee nakai? Yawwa. Ebaaha mi salama kɛ, munafiki mɛni salama. Ni mijie mihiɛ yɛ jɛmɛ. Nɛkɛ hu ni mijie mihiɛ nɛɛ nakai, mifee lɛ nɛkɛ, ni bo tsu kɛtsɔ mihiɛ. Enɛ sunna ni. Ahlul ma'asi ji no. Ahlul bid'ati wad dalala. Ofee okaratu yɛ he ko he ko. Ale bo evi yɛ tɔntɔn ji ate ni amɛkase alif ba ta. Wɔmiiwie fiqhu sane lɛ te shi kɛɛ shi, lɛ, kai, ni ebɔ amale kɛmiifɔ gbalɔ nɔ, ebɔ amale kɛmiifɔ wɔnɔ fiili fiili. Ni egbe naa, ele akɛ wɔ munafiki ji wɔ, kɔkɔ kpɛ ma te, kɛkɛ oha wɔ salama, kɛkɛ wɔkɛ bo eŋmɔ. Shi kɛ atee tsu mli kɛkɛ munafiki ji bo, osatofo ji bo. Nuumo gbonyo. Ni mate biɛ nɛɛ, hiɛ nɛɛ nɔ. Ni jeee yɛ mate nakai nɔ ni miwo lɛ hiɛgbele yɛ jɛmɛ, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Bid'a bii kɛ zunzurutu, mɛi ni amɛgboɔ Nyɔŋmɔ toi, nakai ji bɔ ni akɛ, ona nɔ ni malam wie akɛ, wa min dhalika hijratu ahlil ma'asi. Mɛi ni amɛgboɔ Nyɔŋmɔ toi. Fil makan, kɛ amɛta he ko ataaa jɛmɛ. Wal kalam, akɛ amɛ wie. Afee munafinci. Kɛ osumɔɔ mɔ ko, mɛnɛ munafiki ni. Ani ele bo munafiki ji bo. Ani ele nakai. Bo jeee, kaafee bo, kaafee munafiki. Kɛ mɔ, ogbo Nyɔŋmɔ toi, akɛ bo ewie, ofee lɛ fiili, bianɛ okɛ owo jara, owo jara po yɛ. Muslim ewo jara, efee signboard. Ekɛɛ, inshallah, obaanyɛ obanu daa yɛ biɛ. Inshallah, drinking spot, inshallah, drinking spot. Mɔ ko nɔ, mashallah, drinking spot. Fiili, fiili, efee signboard yɛ. Kɛ na bo kɛha bo, assalamu alaikum. Kɛkɛ bo yɔɔ jɔɔmɔ, oniɛ fioo fioo asa, kɛ bo ale. Naam, kɛ mɛnɛ akrowa, aya akrowa ko mɛi ko tee lɛ, eyɛ muji. Amɛleee nɔ ko nɔ ko kɛkɔ Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ yi. Amɛnɔ ji afɔ lɛ ni awo lɛ Yunusa. Owɔ Muslim ni eta. Sɔlemɔ po ni eleee nɔ ni, eleee sɔlemɔ po enako eko dã. Ni mɛnɛ jeee lɛ sane ayɔɔ, atsɔɔ mɔ ni lɛ eleee nɔ ni atsɔɔ. Nɔ ni ji, naagbee nɔ ni ji kpaanyɔ nɔ. Hijratu ma naha Allahu anhu wa hiya a'ammul hijra. Ni obaafee hijra kɛjɛ nibii ni Nyɔŋmɔ egu mli. Enɛ nɔ ji hijra ni efee hijra jeŋ fɛɛ kɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔɔ ni obaafee hijra kɛjɛ mli, obaashi no mli. Enɛ nɔ ji nɔ ni emli tsii fe fɛɛ akɛ. Alhamdulillah, nakai hadith nɛɛ ni wɔkane, wiemɔi ji pii ni wɔbaanyɛ wɔkane yɛ hadith nɛɛ nɔ. Ni Al-Imam Ibn Daqiq Al-Eid, mɔ ni bianɛ yaa ni mitsɛ gba kɛ kɛ ofee oŋa waazi kɛ sharhi egbe kɛ mɛnɛ, naam. Wɔkane gbɛ shi miitao wɔkane Imam Uthaymin nɔ dã, inshallah. Kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ next week dani wɔba biɛ, wɔba nɛɛ aloo be kroko, inshallah. Dani wɔbasra Al-Imam Ibn Daqiq. Al-Imam Uthaymin, lɛ hu wolo nɛɛ fɛɛ kɛ ni eŋma, Kɛha sharhi, kɛha Arba'una al-Hadith. Wolo lɛ muu efee akɛ, kɛha sharhi, kɛha Arba'una al-Hadith. Yɛ klɛŋklɛŋ hadith lɛ shishi ni ewie kɛkɔ yiŋtoo he akɛ, nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ kɛ yiŋtoo lɛ. Yɛ mli lɛ ni ekɛɛ akɛ shi, wa'lam. Na ni ole, O Muslim. O mi Muslim. Wɔna wɔle akɛ shi, anna niyyata mahalluha al-qalb. Akɛ niyya, yiŋtoo feemɔ, he ni eyɔɔ ji tsui mli. Wɔtsɔɔ nɔ ni ji yiŋtoo moŋ, no ji nɔ ni haa ni ofeɔ nɔ ko. Ekɛɛ, he ni eyɔɔ ji tsui mli. Wala yuntiqu biha itlaqan, awieee kɛ naabu. Jeee naabu akɛyeɔ, kɛ obaafee alwala, okɛɛ, Allahumma inni nawaitu wudu'a li salati dhuhri, mɛni, mɛni, Nyɔŋmɔ mifee yiŋtoo akɛ miba mafee alwala ni mikɛya sɔle Zuhur, awieee kɛ lilɛi, ni mɛni obaata shi, mibaata shi ni mafee alwala ni mikɛya Nyɔŋmɔ, aloo jeee nakai? Enɛ hewɔ ha ni obaata shi, ona akɛ oyaaju ohe mli ni. Kɛ owo nu lɛ, bo diɛŋtsɛ ole nɔ ni oyaaju ohe, latsa ntsa, oyaaju, aloo mijuko ŋmɛnɛ, aloo jeee nakai? Yawwa. Hewɔ tsui mli eyɔɔ, jeee lilɛi nɔ akɛɔ yɛ. Li'annaka tata'abbadu liman ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ejaakɛ oja mɔ ni ele nɔ ni yɔɔ duŋ shishi. Ele nɔ ni yɔɔ tsui mli, jeee tsui lɛ mli pɛ, nɔ ni ta tsui lɛ shishi diɛŋtsɛ lɛ Nyɔŋmɔ ele fɛɛ akɛ mɛni, nakai Nyɔŋmɔ oja. Wallahu ta'ala alimun bima fi qulubi ibadihi. Allah subhanahu wa ta'ala lɛ ji mɔ ni ele nɔ ni yɔɔ enyɔji atsui mli. Walaysa turidu an taquma bayna yaday man la ya'lamu hatta taqula atakallamu bima anwi liya'lama bihi. Nyɛmɛi, nyɛkɔ wolo lɛ mli bianɛ mishɛ page 11. Ekɛɛ jeee akɛ odamɔ mɔ ko hiɛ, mɔ ni ele nɔ ni hewɔ ni obadamɔ ehiɛ, oyaafee nɔ ko. Mɔ ni odamɔ ehiɛ, kɛ gbɔmɔ adesa ni aloo aljinni ni, mɛni, mɛni, nɔ fɛɛ nɔ ni, tɛ ni, tso ni, ni odamɔ ehiɛ ni lɛ ji mɔ ni mɛni, akɛɔ lɛ. Shi jeee mɔ ni ele nɔ ni, dani, nɔ ni ofeɔ alwala ŋmɛnɛ, dani obaada, obaashɛ nɛkɛ po diɛŋtsɛ, dani abaabɔ bo kɛba baje po diɛŋtsɛ ele. Nɛkɛ gbɔmɔ ni obadamɔ shi ni okɛɔ lɛ akɛ shi, Allahumma inni nawaitu. Nyɔŋmɔ mifee yiŋtoo akɛ shi. Innama turidu an taqifa bayna yaday man ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsak wa ya'lamu mutaqallabaka wa madayika wa mahadarak. Odamɔ mɔ ko ni ele nɔ ni otsui tsɔmɔ, nɔ ni tsɔmɔ yɛ otsui mli ele. Ni ele nɔ ni haa ni otsui tsɔmɔ, nɔ ni haa bo miishɛɛ ko, nɔ ni etee, nɔ ni eho, kɛ nɔ ni miiba fɛɛ akɛ lɛ Nyɔŋmɔ ele fɛɛ akɛ yɛ otsui mli. ولهذا لم يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا عن أصحابه رضوان الله عليهم أنهم كانوا يتلفظون بالنية. Enɛ hewɔ anako wiemɔ ko kɛjɛko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aloo hadith kome po ko kɛjɛko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aloo kɛjɛ sahaba adɛŋ akɛ shi kɛ amɛyaafee nɔ ko lɛ, amɛniyya, amɛyiŋtoo lɛ, amɛkɛɔ kɛ amɛlilɛi, abɛ yɛ eko eko nakai. ولهذا فالنطق بها سرا أو جهرا بدعة ينهى عنها. Enɛ hewɔ, فالنطق, ni obaawie kɛ, فالنطق بها, ni obaawie kɛ olilɛi, سرا, whether akɛ owie yɛ omli jio, أو جهرا, aloo obaawie ni eje kpo jio, بدعة, بدعة, enɛ bid'a ni, nɔ ko ni bo okɛba jamɔ mli. Ni agu bid'a hu, nɔ ko ni mɛni, gbala Muhammad sallallahu alaihi wasallam egu. Kɛ akɛɛ bid'a no ji no, nɔ kɛ nɔ ko he eba nɛkɛ jamɔ nɛɛ mli. O, na, ayɛ mɔ ko ni ebadamɔ shi ewie kɛ lilɛi akɛ Allahumma inni nawaitu, shi ni ebadamɔ shi ekɛɛ etsui. Jeee etsui le nɔ ni eyaafee lɛ, kpaako ekɛɔ etsui. Naam, ayɛ tajdidu niyya. Ni obaasaa oniyya he. Ni obaata shi kɛkɛ ojieje yɛ oyitso mli, otsui mli. Nɔ ni miba mafee nɛ. Kɛkɛ nakai nii lɛ otule hiɛ ekoŋŋ. Enɛ atsɛɔ lɛ tajdidu niyya. Shi jeee ni obaakɛɛ yɛ otsui mli akɛ shi, Nyɔŋmɔ, mifee yiŋtoo akɛ miba mafee alwala, aloo miba masɔle, aloo miyafee zaka. Shi ni obaasaa niyya, ni obaatsu he. Ni gbɔmɔ adesa aloo nɔ fɛɛ nɔ hewɔ ni obaafee nakai nɔ fɛɛ yaa ni eshwɛ Nyɔŋmɔ kome too pɛ. Enɛ nɔ kɛ gbɛ. خلافا لمن قال من أهل العلم. Enɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ewieɔ kɛjɛɔ nilelɔi ateŋ, enɛ wɔkɛ lɛ kpaa gbee, mɔ ni kɛɔ akɛ shi, إنه ينطق بها جهرا. وبعضهم, mɛi ni amɛkɛɛ akɛ, oh, efeee nɔ ko. Kɛji mɔ ko kɛɛ akɛ ele lɛ, naam, ayɛ mɛi komɛi ni amɛkɛɛ, efeee nɔ ko. Kɛji mɔ kɛɛ akɛ ele lɛ, efeee nɔ ko. وبعضهم قال, amɛteŋ mɛi komɛi kɛɛ akɛ shi, ينطق بها سرا. Esaaa ni ekɛɔ akɛ ele lɛ, esa ni ekɛɛ yɛ emli. Esaaa ni ejieɔ kpo, esa ni ekɛɛ yɛ emli. وعللوا ذلك من أجل أن يطابق القلب اللسان. Amɛwie enɛ because amɛna akɛ shi nɔ ni yɔɔ etsui mli lɛ, no ji nɔ ni mɛni, ejieɔ kpo yɛ elilɛi nɔ. Malam jɛ ni malam emɔ etsɔ ni ekɛɛ, يا سبحان الله. أين رسول الله؟ أين رسول الله عن هذا؟ لو كان هذا من شرع الرسول لفعله وبينه للناس. Ekɛɛ, awo, subhanallah. Mɛni, nilelɔi ni amɛwieɔ akɛ efeee nɔ ko, obaanyɛ owie akɛ eje kpo. Mɛi komɛi kɛɛ oo, dabi, esaaa ni eje kpo, shi obaawie yɛ omli lɛ. Malam kɛɛ, subhanallah, krɔŋkrɔŋ ni na Allahu. أين رسول الله عن هذا؟ Nɛgbɛ Nyɔŋmɔ tsulɔ, nɛgbɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yɛ nɔ ni sane ni amɛwieɔ kɛkɛɔ he, nɛgbɛ gbalɔ Muhammad yɔɔ? Ani jeee lɛ ji mɔ ni atsuɔ akɛ gbalɔ kɛha wɔ ni? Ni lɛ sɛɛ hu gbalɔ ko bɛ dɔŋŋ. Te eba lɛ tɛŋŋ ŋmɛnɛ akɛ gbalɔ lɛ wie mɔ ko hu lɛ hu ekɛɛ. Ekɛɛ لو كان هذا من شرع الرسول, enɛ egbe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nibii ni ekɛba mli kulɛ, akɛ shari'a ni kulɛ, لفعله هو. Kulɛ lɛ gbalɔ diɛŋtsɛ ebaafee, kɛ eyaafee alwala ebaakɛɛ akɛ ele lɛ. Aloo ebaakɛɛ, nyɛbaanyɛ akɛɛ yɛ nyɛtsui amli. وبينه للناس, ni ebaagbala mli kɛtsɔɔ gbɔmɔ adesai. No ni malam kɛɛ, ya subhanallah. Nɛgbɛ gbalɔ Muhammad yɔɔ? Awie akɛ Nyɔŋmɔ kɛɛ gbalɔ kɛɛ, bo okɛɛ malam ko kɛɛ, nilelɔ ko kɛɛ. No ni malam wieɔ esane lɛ. Ekɛɛ ويذكر أن عميا من أهل نجد كان في المسجد الحرام أراد أن يصلي صلاة الظهر وإلى جانبه رجل لا يعرف إلا الجهر بالنية. Ekɛɛ enɛ hewɔ mɔ ko ba ni ebaasɔle yɛ Najd. Najd lɛ he ko yɛ Saudi Arabia ni. Ana nilelɔi pii jɛɔ jɛmɛ kɛbaa, including Imam Bin Baz. Ekɛɛ be ko lɛ amɛyɛ masalaci lɛ mli ni كان في المسجد الحرام. Amɛba Masjid al-Haram ni ji Kaaba ni amɛbaasɔle. أراد أن يصلي صلاة الظهر. Ni etaoɔ ni esɔle صلاة الظهر. وإلى جانبه رجل. Ni mɔ ko damɔ emasɛi, nuu ko damɔ emasɛi, لا يعرف إلا الجهر بالنية. Eleee nɔ ko nɔ ko yɛ sɔlemɔ mli, tamɔ kɛ ayaasɔle esa ni akɛɛ niyya ni eje kpo. ولما أقيمت الصلاة الظهر, ni abadamɔ shi ni abaasɔle Zuhur sɔlemɔ, ni ji one sɔlemɔ. قال الرجل, ni mikɛɛ one sɔlemɔ, no etsɔɔ akɛ doo ja one. Nakai sɔlemɔ at times egbɛɔ 11:55, enyɛɔ egbɛɔ 11:10, enyɛɔ egbɛɔ 11:05, enyɛɔ egbɛɔ, sorry, mikɛɛ 11:05, sorry. 12:05, 12:10, 12:15, 12:30. Aahu kɛyashi 1, aahu kɛyashi 1:30. Like onu shishi lo. Well, e differ, ni nɛ, from time to time. Ni eyasɔle Zuhur sɔlemɔ, ni atsɛ iqama, فلما أقيمت صلاة الظهر, ni atsɛ iqama kɛha Zuhur, قال الرجل الذي كان ينطق بالنية, mɔ ni lɛ, kɛ ebaasɔle daa nɛɛ ejɛ kɛ eniyya. Ni ebɔi kɛɛmɔ akɛ shi, اللهم إني نويت أن أصلي صلاة الظهر أربع ركعات لله تعالى خلف إمام المسجد الحرام. Enɛ niyya ni ebɔi kɛɛmɔ ni. Ekɛɛ اللهم, oh Allah. إني نويت, mifee yiŋtoo akɛ shi, أن أصلي صلاة الظهر, akɛ miyasɔle Zuhur sɔlemɔ. أربع ركعات, bianɛ lɛ ekɛɛ Nyɔŋmɔ yi. أربع ركعات. Zuhur sɔlemɔ ni asɔle hu lɛ, four raka. Raka ejwɛ ni. لله تعالى, yɛ Nyɔŋmɔ hewɔ. خلف إمام المسجد. Miyasɔle yɛ Imam al-Masjid al-Haram sɛɛ. Miyasɔle Imam Kaaba sɛɛ. Ekɛɛ Nyɔŋmɔ. ولما أراد أن يكبر. Bianɛ ekɛɛ enɛɛmɛi fɛɛ ta. Ona akɛ bei pii amɛfeɔ nɛkɛ. Ona mɔ ko kɛ lɛ damɔ sɔlemɔ efee nɛkɛ. Enɛ ji nɔ ni ekɛɔ. Dua ko bɛ ni kɛ atsɛ iqama akɛ feemɔ dani ofee kabbara. Bid'a ni, abɛ nakai dua ko yɛ he ko. Mɔ ko kɛ atsɛ iqama eta akɛ efee nɛkɛ. Malam, mɛni okɛɔ? Ojie skills. Yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Mɔ esa bo diɛŋtsɛ. Obianɛ efee nii, efee nɛkɛ, اللهم إني نويت صلاة الظهر, mɛni, egbe fɛɛ naa. Kabbara, ولما أراد أن يكبر, ni efee nii akɛ eyafee kabbara, ni eje sɔlemɔ shishi agbɛnɛ. قال له العامي. Ni al-Ami, mɔ ni jeee lɛ Arab nyo ni, ni eba masalaci ni ebasɔle, ni ekɛɛ lɛ akɛ shi, اصبر يا رجل, ni ekɛɛ lɛ akɛ na tsui, oo nuu. Baqiya alayka tarikh. Ni ekɛɛ, ohiɛ ekpa nɔ ko nɔ, ohiɛ ekpa ŋmɛnɛ date hu nɔ, esa ni okɛɛ Nyɔŋmɔ. Al-yawm, esa ni okɛɛ Nyɔŋmɔ, ŋmɛnɛ mɛni gbi ni, wa shahr, mɛni month ni, wa sana, mɛni afi mli ayɔɔ. Fata'ajjaba ar-rajul. Agbɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ ni akɛɛ lɛ nakai, agbɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ efee naakpɛɛ. Lɛ diɛŋtsɛ efee naa. Lɛ diɛŋtsɛ no karatu eshi lo. Bo obaadamɔ shi okɛɛ Nyɔŋmɔ akɛ Allahumma inni nawaitu salata dhuhri min arba'i raka'atin lillahi ta'ala khalfa al-imam al-masjid. Nyɔŋmɔ, masɔle Zuhur sɔlemɔ, four raka, yɛ Imam Kaaba sɛɛ. Ni ekɛɛ ohiɛ ekpa nɔ ko nɔ. Ni eyafee kabara, ni akɛɛ lɛ akɛ shi na tsui. Eshwɛ nɔ ko hu, kɛɛmɔ Nyɔŋmɔ ŋmɛnɛ date. Kɛɛmɔ lɛ mɛni day ji ŋmɛnɛ. Kɛɛmɔ Nyɔŋmɔ, kɛ gbɛ hu, akɛ yawmu sabti, mɛni, nɛkɛ 2 fi shahr Rabiul Awwal, sana alf kaza kaza. Kɛɛmɔ Nyɔŋmɔ nakai fɛɛ, Nyɔŋmɔ ŋmɛnɛ date nɛkɛ, gbi nɛkɛ, afi nɛkɛ, ni miba masɔle yɛ. Kɛ gbɛ, agbɛnɛ kpaako lɛ diɛŋtsɛ efee naakpɛɛ. Aloo jeee nakai, mɔ ko ba ni efee nakai, akɛɛ lɛ nakai, akɛ ohiɛ ekpa nɔ ko nɔ. Masalaci lɛ paint hu colour ohiɛ ekpa nɔ, kɛɛmɔ Nyɔŋmɔ fɛɛ koni ele fɛɛ. Kɛ roadside hu, lɔle ji abɔ ni hoɔ, kɛ lɔle colours ni hoɔ biɛ nɛɛ. Kɛ fan abɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ, kɛɛmɔ Nyɔŋmɔ ni ele fɛɛ. Wa huna mas'ala. Shi biɛ nɛɛ, mas'ala ko yɛ biɛ nɛɛ, sane ko yɛ biɛ nɛɛ. No ji, idha qala qa'ilun. Kɛji wielɔ ko ba ni ekɛɛ akɛ shi, qawlul mulabbi. Ayi, imam ko ni akɛɛ Imamul Mulabbi. Wiemɔ ni Imam Mulabbi kɛɛ akɛ shi, aloo kɛ akɛɛ, sorry, jeee Imam Mulabbi yɛ Sanawiya biɛ. Al Mulabbi yɛ biɛ nɛɛ, mɔ ni tee Hajj. Ni efee labbaika. Qawlul Mulabbi, mɔ ni, Al Mulabbi, mɔ ni efee Hajj. Ona Hajj kɛ oshɛ, akɛ bo yashɛ nii nɛɛ airport lɛ ni nyɛba, obaawo haram lɛ, ni obaafee talbiya. No ji labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Obaakɛɛ nɛkɛ nɔ nɛɛ, akɛ labbaik, Nyɔŋmɔ mihere otsɛmɔ nɔ ee. Labbaik la sharika laka, mihere otsɛmɔ nɔ, bo Nyɔŋmɔ ni mɔ ko mɔ ko fataaa ohe. Innal hamda, eji klɛŋklɛŋ akɛ shi shidaa fɛɛ kɛ kamfomɔ fɛɛ kɛ, wan ni'mata kɛ duromɔ fɛɛ kɛ, laka, bo nɔ ni, wal mulk, lumɔyeli fɛɛ kɛ bo nɔ ni, la sharika lak. Mɔ ko mɔ ko fataaa ohe yɛ olumɔyeli mli. Akɛ what about mulabbi, mɔ ni efee nɛkɛ nɔ nɛɛ, lɛ hu enɔ. Bɛ lɛ hu ekɛɛ Nyɔŋmɔ niyya. No ji labbaik, obaanyɛ okɛɛ labbaik Allahumma umra. Nyɔŋmɔ mama mafee umra. Shi bianɛ jeee mama mafee, okɛɛ labbaik Allahumma umra. Akɛ Nyɔŋmɔ mihere otsɛmɔ, o umra tsɛmɔ nɔ. Wa labbaik hajjan, obaanyɛ okɛɛ labbaik hajjan. Aloo Nyɔŋmɔ mihere o hajj tsɛmɔ nɔ. Wa labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Nyɔŋmɔ mihere otsɛmɔ umra kɛ hajj fɛɛ nɔ. Alaysa hadha nutqun bin niyya? Enɛ bɛ kɛ ofee nakai bɛ okɛɛ oniyya? Fal jawab, nɔ ni wɔbaakɛɛ lɛ ji, la. Jeee nakai ni. Hadha min izhari sha'iratu nusuk. Enɛ egbe nibii ni gbalɔ diɛŋtsɛ kɛ Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛɛ ni akɛjaa Nyɔŋmɔ he. Walihadha qala ba'dul ulama, enɛ hewɔ nilelɔi komɛi kɛɛ, inna at-talbiya fi nusuki ka takbiratil ihrami fi salah. Ekɛɛ nɛkɛ niyya nɛɛ ni otsɔɔ yɛ talbiya mli lɛ, etamɔ nɔ ni akɛɔ yɛ sɔlemɔ mli kɛ obaadamɔ Nyɔŋmɔ he ni obaajɛ lɛ, takbir ni ofeɔ klɛŋklɛŋ, etamɔ nakai. Ni obaasɔle, ni obaadamɔ ni okɛɛ Allahu Akbar, etamɔ nakai pɛpɛɛpɛ bɔ ni ofeɔ talbiya, enɛ nakai pɛpɛɛpɛ ni. No nɔ ni akɛjeɔ hajj shishi aloo umra shishi. Tamɔ bɔ ni sɔlemɔ mli ofeɔ Allahu Akbar kɛjeɔ sɔlemɔ shishi lɛ. Ni maana kɛ shi, ka takbiratil ihrami fi salati. Fa idha lam talabba lam yan'aqidul ihram. Kɛji mɔ efeee nakai takbir lɛ, akɛɔ lɛ akɛ eboteko ihram lɛ mli. Eji atade yɛ, aloo mama yɛ ni aha. Kɛ mɔ efeee nakai talbiya, eboteko mli. Kama annahu law lam takabbara takbiratal ihram lis-salati ma in'aqada salatak. Tamɔ bɔ ni kɛ obaadamɔ sɔlemɔ mli lɛ, kɛ ofeko Allahu Akbar, oje sɔlemɔ shishi. Mala, oje sɔlemɔ shishi. Kɛ obaadamɔ sɔlemɔ mli, ofeko Allahu Akbar. Bo ojeko sɔlemɔ shishi. Enɛ tamɔ nakai pɛpɛɛpɛ. Wɔ, amɛ answer ji no. Walihadha laysa mina sunnati an naqula ma qalahu ba'duhum. Wɔ, enɛ yɛ sunna mli lɛ, yɛ gbalɔ kasemɔ mli lɛ, yɛ Islam kasemɔ, Islam gbɛjianɔtoo mli lɛ, wɔwieee nɔ ni amɛwieɔ eko akɛ, kɛ akɛɛ niyya ŋkwɛ, bɛ kɛ aya hajj, amɛkɛɔ amɛ niyya. Enɛ jeee wiemɔ, jeee nilee wiemɔ nɔ, wɔkɛɛɛ nakai. Allahumma inni uridu, tamɔ mɔ ko kɛ ebaafee, akɛ kɛ abaagbe kooloo lɛ ebaakɛɛ, No ji sunna ni abaakɛɛ akɛshi, اللهم إني أريد نسكي العمرة أو أريد الحج فيسره لي، لأن هذا ذكر يحتاج إلى دليل ولا دليل. إذن أنكر على من نطق بها. Malam kɛɛ, ayɛ mɛi komɛi kɛ amɛtee hajj lɛ, ni amɛyafo kooloo lɛ, amɛfeɔ, amɛkɛɛ amɛmiikɛɛ amɛ niyya, ni amɛkɛɔ akɛshi, اللهم إني أريد نسكي العمرة. Miiba mafo kooloo nɛɛ kɛha umra. Aloo amɛbaakɛɛ, أريد الحج. Aloo kɛha hajj. فيسره لي. Ofeemɔ lɛ easy ha mi. Malam kɛɛ enɛ, wɔkɛɛ nakai. إذن, malam kɛɛ enɛ wɔ أنكر على من نطق بها. Mɔ fɛɛ mɔ ni ebaakɛɛ nakai nɔ, munkar ni, aloo nɔ ko ni ahi ni kɛha lɛ akɛ ebaakɛɛ nakai. ولكن بهدوء، بأن أقول له: يا أخي، هذه ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم ولا أصحابه، فدعها. Nɔ ni sa ni makɛɛ lɛ ji, matsɛ lɛ ni makɛɛ lɛ kɛ blɛoo mli, yɛ blɛoo mli, yɛ ŋaawoo mli, ni makɛɛ lɛ akɛ, oo nyɛmi, nɔ ni ofeɔ nɛɛ, ni oyagbe kooloo, ni odamɔ shi, ni okɛɛ, اللهم إني أريد نسكي, nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ. Gbalɔ efeee nakai. Gbalɔ ekɛko nɔ ni okɛɛ, ni sahaba hu ekɛko. فدعها, enɛ wɔ shi nɔ ni ofeɔ, ŋaawoo ni sa ni okɛwo lɛ nɛ. فإذا قال, kɛji ekɛɛ bo akɛshi, قالها فلان في كتابه الفلاني. Kɛji ekɛɛ bo akɛ, baashimashi po ewie yɛ ewolo nɛɛ mli akɛshi obaanyɛ okɛɛ akɛ efee, obaanyɛ okɛɛ. Baashimashi, malam nɛkɛ kɛɛ, bɛ malam nɛkɛ kɛɛ. فقل له, malam kɛɛ, kɛɛmɔ lɛ akɛshi, القول ما قال الله ورسوله. Kɛ akɛɛ wiemɔ yɛ Islam mli lɛ, mɔ ko bɛ wiemɔ yɛ Islam mli fe Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ pɛ. Jama, wɔna wɔle enɛ. Kɛ akɛɛ wiemɔ, mɔ ko bɛ wiemɔ ko yɛ Islam mli. Damɔ ewiemɔ, eyɛ link to Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ wiemɔ. Enɛ ji Islam. Ŋkɛɛ be ni akɛɛ, ni amɛta shi, kɛ amɛsɔle lɛ, amɛta shi, dani amɛtee shi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Akɛ ni afee nakai debate ni mɔ ko kɛɛ akɛshi, lɛ wallahi, eyɛ wolo ko bibioo fɔŋfɔŋ ko. Eyɛ fɔ akpa. Sɔlemɔ ni amɛsɔle lɛ bɛ mli. Wɔ jahili banza kawai. Bo klɛŋklɛŋ wɔje nyɔ kane yɛ Islam. Wɔkɛɛ Nyɔŋmɔ kɛ gbalɔ, wɔkɛɛ gbalɔ kɛɛ, yakane Bukhari, yakane nii nɛɛ Tirmidhi, yakane Ibn Majah, yakane nii nɛɛ Tawrat, Al-Musannaf li Ibn Abi Shayba. Yakane kɛ woji nɛɛ fɛɛ, bo lɛ woji amɛdramɔ. Bo oba do jogɔ wolo bibioo ko yɛ fɔ akpa, sɔlemɔ ni amɛsɔle lɛ bɛ mli. Oo, enɛ wɔkɛ gbalɔ nɔ efɔ afa, ni ebɛ bo wolo lɛ mli, jahili banza kawai. Ni ebɛ bo wolo bibioo lɛ mli ni eyɛ fɔ akpa, ebɛ Islam. Malam kɛɛ, kɛ mɔ ko wie nakai, kɛɛmɔ lɛ akɛ yɛ Islam lɛ, wiemɔ pɛ ni akɛɔ akɛ wiemɔ yɛ Islam ji, قال الله، قال الرسول. Nyɔŋmɔ kɛɛ, gbalɔ kɛɛ, enɛ ji wiemɔ, yɛ no sɛɛ afee diŋŋ. Nakai eko ni wɔtee ni wɔkɛ amɛ wie akɛ sɔlemɔ time ni nyɛkɛsɔleɔ Maghrib lɛ, Isha time ni. Ni sɔlemɔ hu kɛ asɔle ni jeee be amli Nyɔŋmɔ sumɔɔɔ, Nyɔŋmɔ heee. No ji nyɛmɔ ni etsuji lɛ fɛɛ ta yɛ anai, yɛ west. Kɛ hulu lɛ yanyɔ shi, nyɛmɔ ni etsuji lɛ fɛɛ ta. Ni gbalɔ hu kɛɛ, kɛji Isha baaba, kɛji etsuji lɛ ta, etsɛ eshɛ. Maghrib lɛ ji be ni hulu lɛ nyɔ shi, ni etsuji lɛ yɛ jɛmɛ. Lɛ, bɛ ni lɛ ko, bɛ ni, mi brother ko, Malam Abu, Honorable, ni wɔkɛ lɛ jɛ jɛmɛ, Honorable, ni shikome, mikane hadith klɛŋklɛŋ, gbalɔ kɛɛ, shi enyɔ, gbalɔ kɛɛ, sahaba kɛɛ, lɛ hu eti mi ekɛɛ, shi bɛ malamfoi komɛi kɛɛ, ni ewie shi etee nɔ, Honorable lɛ te shi kɛ mlifu. Mi lɛ esa ni mata shi to baafee tɛŋŋ, jɔɔ ona tsui. Jɔɔ ona tsui, no mli afɔ lɛ yɛ. Jɛ etsuji lɛ fɛɛ ta, jɛ no ji Maghrib. Nyɔŋmɔ asa aha wɔ. Wiemɔ yɛ Islam, no ji Nyɔŋmɔ kɛɛ, gbalɔ kɛɛ, eta. Malam ba ni ekɛɛ akɛshi, وإنما لكل امرئ ما نوى. Wiemɔ ni gbalɔ Muhammad صلى الله عليه وسلم wie ni ekɛɛ akɛshi, nitsumɔ fɛɛ kɛ mɔ ko mɔ ko bɛ ni ebaana nyɔmɔwoo ko, ja edamɔ nɔ ni eto eyiŋtoo akɛ ebaana. Nɔ ni ekɛ eyiŋtoo fɔ he akɛ ebaana, nɔ ni eyiŋtoo kɛɛ lɛ akɛ ebaana, no ji nɔ ni akɛbaaha lɛ. Eshishi ji, otee shi ni obaaju ohe kɛ nu. Oyiŋtoo ji oju ohe, heju ni ajuɔ ohe. Kɛ ogbɛnɛ okɛɛ bɛ nu lɛ somebody fɛɛ. No hewɔ etamɔ alwala nɔ, aloo etamɔ janaba nɔ. Ani no ofee oyiŋtoo akɛ nii nɛɛ oju? Dabi, jeee janaba ofee oyiŋtoo akɛ oju. Ofee oyiŋtoo akɛ oju ohe diɛŋtsɛ. هذه نية المعمول له، والناس يتفاوتون فيها تفاوتا عظيما. Malam kɛɛ, enɛ niyya ni atsuɔ he nii ni, shi gbɔmɔ adesai pii lɛ, enɛ nibii pii hoɔ amɛhe, nibii pii diɛŋtsɛ. Ekɛɛ mɛi pii obaana mɛi komɛi, حيث تجد رجلين يصليان بينهما أبعد مما بين المشرق والمغرب. Ekɛɛ kai, wɔbo toi jogbaŋŋ, obaana mɛi enyɔ ni amɛsɔlemɔ ni wɔbasɔleɔ. Bo kɛ mɔ ko ni, nyɛ enyɔ ni, bo kɛ mɔ ni jeee bo ni, aloo jeee nakai? Aloo obaana mɛi enyɔ yɛ sɔlemɔ mli lɛ, amɛ fɛɛ amɛmiisɔle Zuhr aloo Asr aloo Maghrib. For example, Maghrib ni wɔsɔle nɛɛ. Shi ekɛɛ different ni ka amɛteŋ lɛ, emli kɛlɛ tamɔ boka kɛ anai. Difference, jɔɔmɔ difference ni ka amɛteŋ lɛ, tamɔ boka kɛ anai. Because of mɛni hewɔ? Akɛɛ nɔ ni obaafee oyiŋtoo, no mɛni, no jɔɔmɔ obaana, aloo jeee nakai? Malam egbala mli ekɛɛ, jeee boka kɛ anai po, أو مما السماء والأرض في الثواب. Kɛ oba lɛ jɔɔmɔ mli lɛ, jɔɔmɔ difference ni ka amɛteŋ lɛ, etamɔ ŋwɛi nɛɛ, ŋwɛi kɛ shikpɔŋ. Ŋwɛi kɛ shikpɔŋ, malam jɔɔ, ole emli jɛkɛmɔ. Tamɔ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ jɛkɛmɔ. No ji difference, jɔɔmɔ difference ni ka amɛteŋ. Mɛni hewɔ? لأن أحدهما مخلص. Ejaakɛ yɛ shidɔmɔ ni abadɔ ni abaaja Nyɔŋmɔ teŋ lɛ, mɔ kome lɛ etsui krɔŋŋ akɛ ebaaja Nyɔŋmɔ. Mɔ kome lɛ etsui mli lɛ jeee krɔŋŋ ni. وتجد شخصين يطلبان العلم في التوحيد. Ekɛɛ kai, banyɛ, wɔkɛbanyɛ akɛ, obaana nikaselɔi enyɔ ni amɛta malam hiɛ ni amɛmiikase nii, amɛ fɛɛ amɛmiikase nii yɛ mɛni, jeee mathematics, jeee ilm al-hisab, jeee ulum al-am, jeee tamɔ science, amɛmiikase tawhid. Tawhid hu lɛ, nɔ ko bɛ ni etamɔ tawhid yɛ nikasemɔ mli. No ji ale Nyɔŋmɔ kome ni aja lɛ kome too pɛ. Mɛi enyɔ ni amɛta nilelɔ hiɛ ni amɛmiikase tawhid, amɛmiikase kitabu tawhid jio, amɛmiikase usulu sunna li Imam Ahmad jio, amɛmiikase usulu thalatha jio, amɛmiikase qawaidul arba'a jio. Sharhu sunna li Imam al-Barbahari amɛkaseɔ jio. Kai, tawhid wolo fɛɛ ni amɛkaseɔ, mɛi enyɔ ni amɛta shi ni amɛmiikase nii. Shi, aloo amɛmiikase awil fiqh, aloo amɛmiikase fiqh, fiqhu. Amɛmiikase usulul fiqh, aloo qawaidul fiqhiyya jio, aloo amɛkɔ wolo Bidayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid jio, tata nakai wolo lɛ tɛŋŋ, aloo amɛmiikase Ashmawi jio, Akhdari jio, nii nɛɛ Risala jio, Mukhtasar jio. Wolo, amɛmiikase fiqhu. Aw tafsir, aloo amɛmiikase tafsir. Ona akɛ addini woji sɔŋŋ akɛ mɛnɛmɛi amɛkaseɔ. Tafsir al-Imam al-Qurtubi jio, tafsir Ibn Kathir jio, tafsir Zamakhshari jio, mɛni tafsir, tafsir fɛɛ tafsir amɛmiikase. Aw al-hadith, aloo amɛmiikase hadith, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Majah, Nasa'i, nii nɛɛ Dhahhak, mɛni, mɛni. Hadith fɛɛ ni amɛkaseɔ. Amɛ memorize ahadith. Shi ekɛɛ, أحدهما بعيد من الجنة والثاني قريب منها. Ekɛɛ kai, mɔ kome lɛ, kɛ oba lɛ aljanna, mɔ kome ebɛŋkɛ aljanna. Ni aljanna mli eshwɛ fioo ni ebaabote aljanna. Mɔ kome hu lɛ بعيد من الجنة. Mɔ ni eshwɛ hu lɛ ba'id, ekɛ aljanna teŋ jɛkɛ, ni mɔ kome hu lɛ قريب منها. Mɔ kome lɛ ebɛŋkɛ aljanna diɛŋtsɛ. Amɛ fɛɛ amɛmiikase nam, nikasemɔ he kɛ obote jɛmɛ, enɛ ji difference ni ayɔɔ yɛ gbɔmɔ adesai ateŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ bɔ ni ebɛŋkɛ aljanna. Mɛni nɔ edamɔ? Shi kɛ okwɛ nɛkɛ mɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ edamɔ niyya nɔ. وهما يقرآن في كتاب واحد. Amɛ enyɔ fɛɛ amɛmiikane kɛjɛ wolo kome mli, amɛ fɛɛ wolo ni amɛhiɛ, Sharhu Sunna lil Imam Barbahari, Sharhu Sunna lil Imam Barbahari. Difference bɛ mli. Huruf fɛɛ ekome ni. وعلى مدرس واحد. Amɛ fɛɛ mɔ ni tsɔɔ amɛ nii ekome. Mudarris kome ni tsɔɔ amɛ nakai wolo lɛ. Doctor Ahmad jio, Doctor Tamim jio, Malam Ibrahim Al-Hujja jio. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsɔɔ amɛ nakai nɔ, kai, wɔya ŋwɛi. Nii nɛɛ tatu lɛ tɛŋŋ, Imam Muhammad Ali Adam Al-Ethiopi ni tsɔɔ amɛ nii jio. Imam Fawzan bin Fawzan jio. Mɔ fɛɛ mɔ ni tsɔɔ amɛ malam kome, amɛ wolo kome, amɛ fɛɛ amɛta he kome, yɛ be kome mli. Shi amɛteŋ jɛkɛ, mɔ kome teŋ jɛkɛ kɛ aljanna, mɔ kome bɛŋkɛ aljanna. فهذا رجل طلب دراسة الفقه من أجل أن يكون قاضيا، والقاضي، ekɛɛ mɔ kome lɛ ekase fiqh, قواعد الفقه kɛ أصول الفقه, bɔ ni afee kɛ okase fiqh jogbaŋŋ, obaatsɔ al-qadi, judge. No ji jurisprudence. Kɛ okase jurisprudence jogbaŋŋ yɛ Islam lɛ, obaatsɔ al-qadi, judge. Hewɔ mɛnɛ lɛ ekase bɔ ni afee ni ebatsɔ mɛni, onukpa, judge. والقاضي له راتب رفيع ومرتبة رفيعة. Kɛ judge hu ji bo lɛ, kɛ lawyer po ji bo lɛ, te obu lɛ akutso mli lɛ, lawyer, akɛ mɛnɛ lawyer ni. Te wɔteŋ mɛi komɛi nɔ wɔtaoɔ wɔtsɔ. Shi mɛnɛ etaoɔ etsɔ judge yɛ mɛni hewɔ? Because judge lɛɛlɛŋ, kɛ judge ji bo akutso mli lɛ, oyɛ rafi'. Oyɛ agbojee. Martabatun rafi'a. Oyɛ level ko ni akɛ level different yɛ akutso mli, yɛ maŋ mli. Hewɔ mɛnɛ enɛ hewɔ ni mɛni, ekaseɔ fiqh lɛ. Enɛ hewɔ ni eyakɔ Al-Muwatta Al-Imam Malik, eyakɔ nii nɛɛ, Al-Musannaf, eyakɔ woji, fiqh woji ni ekɛtee ni ekase, aloo etee school ni etee ekase. Bɔ ni afee ni ebatsɔ mɛni, ebatsɔ judge. Mɛi enyɔ nɔ, wa thani, darasa al-fiqh. Lɛ ekase fiqh lɛ, min ajli an yakuna aliman. Bɔ ni afee ni ebatsɔ nilelɔ. Mualliman, nilelɔ ni etsɔɔ, li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bɔ ni afee ni ebatsɔɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e umma nii. Fa baynahuma farqun azim. Mɛi enyɔ ni ateŋ difference ma loo difference bɛ mli. Difference agbo yɛ amɛteŋ. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Wɔgbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekɛɛ wɔ akɛ, man talaba ilman wa huwa mimma yuridu illa an yanala aradan min ad-dunya lam yarih raihata al-jannah. Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekɛɛ mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni baatao nilee yɛ adiini nɛɛ mli, eetao nilee. Jeee nɔ ko nɔ ko etaoɔ adiini lɛ, bɔ ni afee ni ekɛna je lɛ mli nɔ ko lɛ. Je lɛ mli nibii hewɔ, etaoɔ ni gbɔmɔ adesai akanfo lɛ. Etaoɔ ni gbɔmɔ adesai aha lɛ nɛkɛ. Etaoɔ ni gbɔmɔ adesai aha lɛ agbojee. Enɛ hewɔ ni eyakase nii lɛ. Gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kɛɛ ena ni ele akɛ shi mɛnɛ paradeiso ŋma aloo kɔɔyɔɔ po diɛŋtsɛ etsɔ egugɔŋ naa kɛho. Nakai nɔŋŋ Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fil hadith thabit, ekɛɛ akɛ shi mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni ebaatao nilee, ehiɛ nilee sɛɛ mli nɔ ni etaoɔ nilee lɛ, bɔ ni afee ni gbɔmɔ adesai akanfo lɛ, aloo yujadilu bihi al-ulama, aloo lɛ ebashɛ ko ni akɛɛ kɛ nilelɔi, kɛ nilelɔi wie amɛŋma, Albani ŋma, lɛ hu ekɛɛ eŋma. Mɛnɛ ka qala Fawzan wa qultu. Mɛnɛ kɛɛ ni mi hu mikɛɛ shi, fa qultu, mi hu mikɛɛ, etaoɔ ni akɛɛ shi, hɛɛ, lɛ hu bianɛ ekɛɛ nilelɔi yaa. Ni agbɛnɛ bɔ ni afee ni jahili ji mɛi ni leee nii lɛ, amɛna lɛ akɛ ehiɛ agbojee lɛ, ni e-underrate amɛjwɛŋmɔ. Gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kɛɛ mɛnɛ eshiŋ je, ja Nyɔŋmɔ eshwie ehiɛ shi. Eshiŋ je ja mɛni, Nyɔŋmɔ eshwie ehiɛ, Nyɔŋmɔ ajie wɔ kɛjɛ mli. Enɛ mli ni akɛ wɔ wieɔ, akɛ wɔwie wɔyiŋtoo he. Idhan, malam kɛɛ akɛ shi, akhlis niyyata lillah. Wɔtsu wɔtsui ahe kɛha Nyɔŋmɔ pɛ. Nyɔŋmɔ pɛ ni esa ni wɔfee nɔ ko. Wɔna bo mɔ ni okɛɛ ofee jalsatul istirah, ofee salatu nɛkɛ, ofee nɛkɛ nɛkɛ, otsi otsɛŋ, ofee nɛkɛ nɛkɛ, yɛ gbɔmɔ adesai hewɔ. Nɔ ni wɔnu nɔ ni gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kɛɛ. Enɛ oniya hewɔ ni ofee nakai nɔ ni esa ni wɔkane kɛtsɔ hiɛ, Imam Nawawi. Ekɛɛ mɛni, jeee shirka pɛ ji ni obaafee nɔ ko ni okɛ gbɔmɔ baafata, aloo okɛ nɔ ko baafata Nyɔŋmɔ he. Shi shirka ko ni ji arriya, ni obaashi nitsumɔ ko ni ofee yɛ gbɔmɔ adesai hewɔ. Nyɔŋmɔ awa wɔ ni wɔnyɛ wɔsaa wɔnii aya. Thumma daraba Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mathalan bil muhajir faqala, enɛ hewɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ekɛɛ mɔ ni fee hijra, mɛi ni fee hijra kɛjɛ Makka kɛba Madina, ekɛ amɛ fee example, jɛmɛ ni ekɛɛ akɛ shi, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Mɔ fɛɛ mɔ ni baafee hijra kɛba Nyɔŋmɔ kɛ egbalɔ ŋɔɔ, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Daa baaha lɛ jɔɔmɔ akɛ mɔ ni fee hijra kɛba Nyɔŋmɔ kɛ egbalɔ ŋɔɔ. Inshallah, wɔbe lɛ eta shi wɔbaakane masail ekome enyɔ ko yɛ biɛ, inshallah, kɛ wɔwiemɔ, ŋmɛnɛ nikasemɔ eba naagbee, inshallah. Malam kɛɛ, kɛ akɛɛ hijra, wɔkane momo, shi kɛha mɛi ni amɛnako ni amɛbo no toi. Malam kɛɛ, kɛ akɛɛ hijra, lughatan, kɛ yɛ Arabic wiemɔ mli, ma'khudhatun min al-hijra, wa hiya at-tark. No ji ajie kɛjɛ hijr mli, aloo hajara mli, no ji ay taraka, no ji ni obaashi nɔ ko. Jama'a, enɛ hewɔ atsɛɔ salatu dhuhr, sɔlemɔ ni wɔsɔleɔ akɛ dhuhr, sɔlemɔ atsɛɔ lɛ akɛ at-tahjir. At-tahjir min hijra. At-tahjir, atsɛɔ lɛ salatu tahjir, Arabic atsɛɔ lɛ nakai akɛ, tamɔ bianɛ be ni wɔkɛɔ akɛ shi one sɔlemɔ, one sɔlemɔ, nɔ ni migbala mli kɛɛ shi jeee one pɛ ni sɔlemɔ be eshɛ. Shi nakai be hu wɔ istilah nakai ji bɔ ni wɔtsɛɔ lɛ. Arabic amɛnyɛ amɛtsɛɔ lɛ salatu tahjir. Tahjir lɛ shishi ji be mli ni afeɔ hijra. Mɛni hijra? Nakai time ni amɛyɛ amɛŋa mli, aloo amɛkɛ amɛkooloi tee niyeli. Ni eshɛ nakai be lɛ, akɛ be ni hulu lɛ tsoɔ waa hewɔ, amɛshiɔ he ni amɛtsuɔ nii, mɔ ni tsu mason jio, mɔ ni tsu mɛni mɛni jio, mɔ ni ehu jio, mɔ ni kɛ kooloi, amɛshiɔ nakai nitsumɔ ni amɛyahɔ he ko ni hɔ̃ɔ nɔ yɛ jɛmɛ. ni amɛkɛjɔɔ amɛhe. Akɛni amɛshi amɛnitsumɔ he, ni amɛtee hɔ̃ɔ shi hewɔ, enɛ wɔkɛɛ akɛ mɛni, amɛfee hijra. No hewɔ ni atsɛɔ lɛ akɛ salatu at-tahjir. Inshallah, yɛ wiemɔ naagbee lɛ, miimɔ naa akɛ Imam Nawawi ewiemɔ ni ekɛɛ akɛ shi, Imam Uthaymin ekɛɛ, وصحيح البخاري أصح من مسلم. Wɔna wɔle, enɛ egbe wɔ Muslims lɛ, aloo mɛi ni amɛhiɛɔ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam kɛ sahaba sɛɛ, ni enɛ doo ni akɛ esa ni ohiɛ amɛsɛɛ. Kɛ ohiɛ gbalɔ Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛɛ, belɛ enɛ jɛ otsɔko Muslim, inshallah. Ahlus Sunnah wal Jamaah, mɔ fɛɛ mɔ he wo mli akɛ shi Bukhari, Sahih Bukhari, wolo ni efee woji fɛɛ kɛ yɛ je nɛɛ mli, no ji Al-Qur'an. Wolo ni enɛ jeee tamɔ mi miwie because ni nɛ wɔŋkase nii, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ, yɛ even kafiri ji po aŋɔɔ. Kafiri, zunzurutu kafiri, nilelɔi, scientists ni yɔɔ amɛteŋ, amɛ diɛŋtsɛ ni amɛhe ewo mli akɛ shi, kwɛ bɔ ni amɛtsɔɔ Islam, shi amɛ diɛŋtsɛ amɛhe ewo mli nakai. Wolo ko bɛ ni etamɔ Qur'an. Yɛ Qur'an lɛ sɛɛ, ayɛ mɔ ni ye sɛɛ, no ji Sahih Bukhari. Sahih Bukhari, no ji wolo ni ehiɛ Qur'an lɛ sɛɛ, yɛ sɛɛ dani Muslim. Enɔ ji mawqif Ahli Sunnati wal Jamaah, al-qudama wal khulafa. Laysa khulafa. Maana kɛ Sahih Bukhari lɛ efee Sahih Muslim. Enɛ kwɛ malam yawie hadith nilee ko shi jeee wɔnɔ ni, jeee masalaci nɛɛ nɔ ni ji nɔ ni tsɔɔ shi jeee nɔ ko ni akane yɛ jamaah ateŋ. Because kɛ wɔŋkane yɛ jamaah ateŋ, wɔbaana akɛ shi lɛɛlɛŋ akɛ shi enɛ lɛɛlɛŋ jeee jamaah ateŋ, enɛ mɛi ni kaseɔ hadith nilee amɛteŋ ni akaneɔ yɛ. Shi malam lala ko yɛ biɛ nɛɛ, mɛi ni kaseɔ hadith yɛ be ko ni wɔkane nakai lala, inshallah. No ni miitao wɔkane kɛ ŋmɛnɛ nɔ eba naagbee. He ni malam kɛɛ shi, تشاجر قوم في البخاري ومسلم لدي وقالوا أي ذين تقدم، فقلت لقد فاق البخاري صحة كما فاق في حسن الصناعة مسلم. Ekɛɛ تشاجر قوم في البخاري ومسلم. Mɛi ba, amɛgba ŋwane kɛŋkɔ Bukhari kɛ Muslim, akɛ te nɔ ni hi fe nyɛmi lɛ, te nɔ ni yɛ sahih, te nɔ ni yɛ ntsɛ fe nyɛmi lɛ. Kɛba hiɛ, amɛba hiɛ, students ni amɛgba ŋwane kɛba hiɛ, nilee, nikaselɔi ni amɛŋkase nii, ni amɛgba ŋwane kɛba hiɛ. Akɛ Bukhari kɛ Muslim lɛ, te nɔ ni fe nyɛmi lɛ, أي ذين تقدم, te nɔ ni yɛ nyɛmi hiɛ. فقلت, ni ŋkɛɛ amɛ akɛ shi, لقد فاق البخاري صحة, kɛ eba lɛ wolo ni ehe ntsɛ yɛ sahih mli lɛ, no Bukhari hiɛ hiɛ. Shi Muslim hu yɛ Bukhari hiɛ yɛ nɔ ko mli. كما فاق في حسن الصناعة مسلم. Kɛ eba lɛ bɔ ni ato wolo lɛ naa, kɛjɛ Kitabul Iman, dani aba kitabu nɛkɛ, kitabu nɛkɛ, bɔ ni ato wolo lɛ naa, no Muslim yɛ Bukhari hiɛ. Shi kɛ eba lɛ nɔ ni he ntsɛ yɛ sahih mli lɛ, no Bukhari. Kɛ ona hadith ko yɛ Sahih Bukhari mli lɛ, ni ona akɛ mɔ ko miifee da'wa, efee waazi ni ekɛɛ hadith lɛ yɛ Bukhari mli, wɔbo toi jogbaŋŋ. Kaahe ewo mli. Enɛ miiwie kɛha bɔ ni afee ni be ko tee recording, because nii lɛ baaya nii nɛɛ online. Kɛ mɔ ko ha fee waazi aloo eŋma wolo, ni ona akɛ ekɛɛ Bukhari kɛɛ, Bukhari, Sahih al-Bukhari, kɛ ona wiemɔ yɛ mli lɛ, agbe naa. Wɔbo toi jogbaŋŋ. Kɛ akɛɛ gbalɔ Muhammad kɛɛ Bukhari mli lɛ, agbe naa. Shi kɛ mɔ kɛɛ Bukhari pɛ ni ekɛ Sahih al-Bukhari egbeee lɛ, kaahe ewo mli nakai. Enɛ hewɔ ni wɔbuɔ mɛi kɔkɔ, mɛi ni le nakai nilee, hadith nilee, ni yɔɔ hadith mli lɛ, ni amɛfeɔ bajinjala yɛ nibii ko. Mɔ ko eyaŋma wolo, Ahlus Sunnah jio, mɛni mɛni jio, ole. Eyaŋma wolo, yɛ wolo lɛ mli ni eŋma akɛ reported by Bukhari. Kɛ eba shishi lɛ ekɛɛ reported by Tirmidhi. Kɛkɛ efee nii, naam. Yɛ Bukhari, Sahih Bukhari, yɛ Bukhari mli lɛ kɛ okɛɛ otaoɔ ni nakai wiemɔ ni otsɔɔ, eyɛ Sahihul Bukhari mli, wolo ni akɛɛ ehe ntsɛ fe woji fɛɛ kɛ yɛ Qur'an lɛ sɛɛ. No okɛbaagbe yi. Reported by Imam al-Bukhari in his Sahih. رواه البخاري في صحيحه. Aloo رواه البخاري، رواه صحيح البخاري. أو رواية في صحيح البخاري. Riwaya ni yɛ Sahih, esa ni okɛ Sahih egbe. Because wolo different ni. Mɛni hewɔ? Imam al-Bukhari eyɛ woji krokomɛi. Woji ni ale ji enyɔ jogbaŋŋ, ale enyɔ jogbaŋŋ. Nɔ ni klɛŋklɛŋ nɔ ji al-Mufrad. Adabul Mufrad. Nɔ ni ji enyɔ, ilmu rijal wolo ni. Wɔkɛɔ akɛ report ni Adab Mufrad mli lɛ, jeee sahih sɔŋŋ ni, da'if yɛ mli. Hadith ni shɛko yɛ mli. Wɔna akɛ Shi'anyo, kɛ Shi'a, kɛ mikɛɛ Shi'a, ulaika hum sharrul bariyya. Mɛi nɛɛ, Muslims ateŋ, anako abonsam komɛi yɛ Muslims ateŋ tamɔ amɛ. Mɛi ni nyɛna, kɛ amɛba masalachi, kɛ nyɛbaayoo amɛ, amɛkɛ tɛ baafɔ̃ shi amɛkɛ amɛ nɔ. Amɛsɔleɔ, mile akɛ nyɛteŋ mɛi komɛi nyɛna amɛteŋ mɛi komɛi lo. Ewa na Lebanese bii kɛ ekomɛi ekomɛi. Bianɛ abɔ Ghana bii lomɔ kɛ mli wo. Kɛ abaasɔ kɛ yɛ mashi. Mɛi nɛɛ, amɛji mɛi ni yaa de bɔ te fɛɛ ni abɔ amɛ akɛ ulaika hum sharrul bariyya. Amɛtamɔ gbɔmɔ adesai komɛi efɔŋ feemɔ. Mɛni hewɔ? Ni amɛwo amɛ akɛ mɛi ni amɛkɛ tsulɔ, mɛi ni amɛfee amɛ target, ni amɛjudge ji gbalɔ sahaba, gbalɔ e companions lɛ, e disciples lɛ, mɛi nɛɛ amɛji mɛi ni amɛbuuu kwraa, kɛ okɛɛ mɛnɛ Muslim ni. Kɛ etao emale bo lɛ, kɛkɛ ekɛɛ bo akɛ shi Bukhari kɛɛ. Ona bianɛ wɔnu shi Bukhari, asoma jeee Sahih Bukhari pɛ ni eŋma. Sahih yɛ jɛmɛ, ni ana yɛ woji krokomɛi, inshallah. Enɛ ji nɔ ni miitao ni wɔkɛfɔ mli, bɔ ni afee ni ebote wɔ video lɛ mli. Wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala, fioo ni wɔkane, wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala ni eha ni ebote wɔ mizan mli eha wɔ. He ni wɔtɔ̃ yɛ, wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala ni ejaje lɛ eha wɔ. Wɔnuumo ni wɔsɔle ha lɛ nyɛ sɔɔtsi, alhamdulillah, ŋmɛnɛ kɛ obaana eba masalachi lɛ, shi ji Nyɔŋmɔ efata hewalɛ he eha lɛ. Wɔmiibi Allah subhanahu wa ta'ala ni ekã he wɔ dua, ni etsa helatsɛmɛi ni yɔɔ wɔteŋ. Hiimeji ni yɔɔ wɔteŋ, wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni ena amɛ mɔbɔ, ni eha ni amɛgbo yɛ iman nɔ. Gbɔlɛ mli lɛ, wɔ ni wɔkɛ wɔnuumo yɛ jɛi, wɔ be pii lɛ, wɔkɛ wɔfeɔ introspection, wɔkɛ wɔ issues mli, aloo wɔkɛ wɔ position. Gbɔlɛ, ejeee nɔ ko ni kɛ ashɛ jɛi, ashwaa he fe nɔ fɛɛ nɔ yɛ je lɛ mli. Etamɔ school yaa. Kɛ oshɛ gbɔlɛ mli lɛ, nibii pii agbɛnɛ ni ebɔ ohiɛ akɛ esa ni ofee, shi nakai tamɔ bɛ hewalɛ dɔŋŋ nɔ ko baafee. Wɔmiibi Nyɔŋmɔ, tamɔ ni wɔhiimeji tɔ̃, dani amɛshɛ amɛgbɔlɛ, wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni ekɛke amɛ. Nibii kpakpai ni jɔɔ amɛhiɛ, wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni eha ni amɛfee. Bid'a kɛ shirka ni ebɔle Teshie nɛɛ, wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni efee lɛ rugurugu eha wɔ. Wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni ewo Islam kane nɔ, ni eba shirka kɛ bid'a shi. Jama, mɛi ni amɛkɛ efɔŋfeemɔ, miiwie, kɛ abaatɔ bomb, etsɔ bomb. Mɛi ni amɛkɛ efɔŋfeemɔ kɛ nane tɔtɔmɔ eba sunna mli, gbalɔ nikasemɔ mli yɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli, especially Teshie, Labadi, Ga. Mɛi ni amɛkɛ tɔmɔ ba, eba Muslims ateŋ ni bianɛ wɔmiitsɔɔ sunna ni ehiii sunna tsɔɔmɔ. Ni mɛi kɛ wɔ nɔ yɛ he, amɛji Bible preachers. Wɔmiibi Nyɔŋmɔ ni ana amɛtuba. Amɛmɔ sunna mli, ona nɔ ni kɛ bomb ni. Bible preachers amɛgbɛi. Mɔ ko eba wɔ masalachi mli ni akɛɛ, kɛ shi Bible, le Bible, nɛkɛ, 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 wɔkɛɛ malam. Alhamdulillah, kɛ ole Bible lɛ mli. No ji nɔ ni wɔtaoɔ. Gbalɔ tee, ayɛ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ akɛ Salman bin Farisi. Egbɛi lɛ hu kɛ oba lɛ Bible lɛ mli champion. Ehi waa kɛ ole Bible lɛ, shi obaata shi ni okase Qur'an kɛ sunna. No ji nɔ ni atsu kɛbaha bo. Kɛ ogbe naa ni gbi ni wɔtee debate. Ni Kristofonyo ko yafee patapaa. Kɛkɛ wɔkɛɛ bo akɛ shi ya malam. Enɛ nyɛ nɔ ni. Kɛ lɛ egbe naa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.